Helo, Morgan Elwy dwi, y boi nath ddod â'r dyb adref a'r cân i Gymru eleni, a croeso i, Bach o Bach o, Bwrdd Twristiaeth Hansh! Dwi am fynd â chi o amgylch un o trefi mwya hanesyddol y berfeddwlad, sef Dinbych. Cartref i llawer o rock and roll legends, y Denby Plum ac wrth gwrs, Amber Davies Love Island. Oes 'na lot o stwff yn Dinbych? Oes. Bus stop, cerfluniau, crefydd, tatty mutts, weeds, pidlen, gwair, tŷ gwyrdd, lle da, glass onion, Lle da! Yr Eagles, rest in peace. Yn ôl Wikipedia, ystyr Dinbych ydy dinas bach, o'n i wastad yn meddwl na'r hen Gymraeg am dim buwch o'dd o, tan i fi weld buwch yn cerdded allan o'r Raff Club. Good night. Mister Livingstone, I presume? A Doctor Dickhead, sut wyt ti, y bastard? Dyma gerflun o un o enwogion Dinbych, HM Stanley. Roedd HM Stanley yn enwog am ei anturiaethau yn archwilio canol Affrica ag am ei exploitation o'r Congo ar ran Leopold yr Ail o'r Gwlad Belg. Does 'na neb wedi tynnu'r cerflun i lawr eto, ond pwy a ŵyr be neith ddigwydd unwaith mae'r pubs yn agor. Ers 1958, ar ddiwrnod San Steffan, bydd pobl Dinbych yn cau y stryd fawr ac yn casglu i gystadlu yn y cystadleuaeth flynyddol Roll the Barrel. Dwi erioed wedi bod, ond dwi dal yn cael fy dnabod fel un o rolwyr gorau'r ardal. Croeso i Clwb Rygbi Dinbych, un o timau rygbi gorau yr ardal. Dyma lle nes i ddysgu sut i chwarae rygbi, yfed paent, ond yn fwy pwysig, sut i ganu yn pissed. Titty Thomas, Titty Thomas, Titty Thomas las. Nes i orfod stopio chwarae rygbi'n anffodus i roi cyfle i bobl eraill o'r ardal. Dyma Theatr Twm o'r Nant, wedi ei enwi ar ôl y bardd a dramodydd o fri, Twm o'r Nant, neu i'r Saeson, Tom of the Dingle. Hmm, mae gan y theatr tua 70 cadair neis, a 'dyn ni lawnsio album Trwbs yma. Dwi'n chwarae bass i'r Trwbs, bamp bamp bawm! Ac oedd y lle yn o leia chwarter llawn! Dyma Castell Dinbych. Adeiladwyd y castell gan Dafydd ap Gruffydd, brawd Llywelyn ein Llyw Olaf. Sbïwch hyfryd fysa fyma ar diwrnod braf. Dyma safle Ysbyty Iechyd Meddwl Gogledd Cymru, gafodd ei gau lawr yn y 90au. Bellach, Mae'r safle'n cael ei ddefnyddio gan ravers ag ysbrydwyr sy'n dod yma, smocio bach o bach o bethau gwirion gyda'r nos a siarad efo'r ghosts. Spooky. Ar ddiwrnod braf, ar ochr arall y dyffryn, fedrwch chi weld Mynydd Hiraethog, ble mae hefyd y highest pub in Wales, Bryn Tryllin, neu y Sportsman's Arms. Mae hefyd yn safle un o reggae festivals mwyaf up and coming Gogledd Cymru, You Know Festival. Lle perffaith ar gyfer sgancio i dyb, os 'dach chi mewn i'r math yna o beth. So, dyna chi, bach o bach o Dinbych. Gobeithio bod chi wedi mwynhau, a na i weld chi yma am holidays yn y haf. Cofiwch licio, subscribio, a, ia.